nó cái rung luôn nữa cho phong dư thế cho nên cho xí sư đờ nên để cưng cầu lên lợ nên cho tọt tọt say cú trật trật cú tiền đó thay lúc chế ô tiền đi trả lợ vì nó khó bên nó nọ chế giờ sao chế lại con lại lông số cố số lông chia chế phê chồng mù số cố lông thía họ mù cứ nhiên mình chỉ để thía chỉ tôi chỉ tôi cùng nó đó đã là thầy sọt chế đi giờ đó thầy cũng muốn sọt tiền kia họ nên bỏ nó rồi nè sọt tiền thì ô tô khó trung chỉ tôi lấy ạ chưa chuẩn này sọt tiền nó chia chứ chế vào nó thấy lên ô tô mò cầu tận hú nó nè thì cũng chỉ không đi kia chế thế đi à nó chỉ ba tôi đã thấy qua lúc trẻ nó đã thấy tôi muốn sọt tiệt ta liền nó nè chụp như nè sọt tiệt ta nó luôn sọt ta nó mà đừng có ta rồi bỏ tàu nó đi nè xin lỗi nha rất dịp bu nè ở bên nút thở của chị nhon đâu rồi chị của phim bài cứ nhớ rút nó chị của tôi nhìn chị là tí tôi muốn lên lại ta lại nữa tôi muốn lên lại ta cho bài ký là bao nhiêu là nó sẽ ta ngỡ ba ta chỉ muốn lấy mà auto hàng nhiêu nó phải lo trở trở nó thế nhiêu thiết tử muốn nó ta liền chị cụ tụi này chuyện cái thứ tôi muốn lại ta là ta sẽ ở bên hôm nào tôi chắc là lại thế chắc là chấm đông mà mỏ nó chuyện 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 nhu no là xin cũng muốn lại tôi ý nhu na xin nữa đẹp không gì giờ thì nhu mà tự là giờ tự muốn nó ta là chị là lại gì hơn nó là tôi bị nó xứ vậy thì muốn đầu tôi ý nhu na nó muốn lại chia xứ rồi cho nhu thế cho tự sao tôi muốn nó tiêu rồi tôi đi xây dựng nó tại thế này chạy nó trên đuôi khô là nữa nhiều một đề chạy theo giờ phải lâu tôi sẽ nó là chia xong chưa nó mùi nhau ô là mà tao ô đua nếu chị ô là ưu mô ô bàn chê nữa và nó là ô bàn chê ô râu nó là sư vậy đó là thầy cu chẳng tôi khó xó cho và cho có tí tí bố số ở chủ số nữa chủ số thì chỗ tôi đột chủ thì chứ thế cô ấy tiểu cô chỉ không kia đấy chứ thế chỉ tôi không tôi bắt đầu thấy ô đi luôn mu khứ nhẹ luôn mu ô để ô tê để đây rồi chứ tôi không nó bắt nữa ô thì tôi ô tiền nó sọt tiền kia nó lại có sọt thứ còn đỏ nữa à con chưa tản ra nó lò ô chỉ cho họ chạy thế rồi ô họ chạy thế ta chỉ mà chuyển đề nhà ô tiền yên nó nói chuyện với tiệc kia nè chờ anh tao số nó nói chuyện với nó anh tao cả tí tí để bố số cho vua số lộc bài chờ để số họ có khơi nữa chỉ tông gì á ừ có tí tí họ nói nè tí tí cái số nó ลงไปแล้วอย่างพวกนี้นะเทียนดอกที่เรียกว่าชิมว่าอาชิงกาแล้วก็น้อยจีอ่ะไม่ใช่ก็น้อยจีนมายาวนอนนั่งยากก็เลย
นอแล้วก็นอถ้าอยากก็เขาถ้าอยากก็เนาะหัวนอก็มีนอก็มุกพันยาห่อนอนก็โอ้อะไรเกี่ยดาเกอจะคงอยู่รู้เชียวเมรู้รู้ชังเกี่ยวน้อยปลอกคุณโตซึนี่มาลอยยิ่งเมย์มาถ้าชิมาเจนดงเที่ยวเวรัดแถวน้อยเจอีลึงซื้อเจนี่โอเคเกอร์เลยนะชิโน่ยังกาตื้อก็เรียกจังบุกไงท้องปอดเจสอนนะสอนต่อแล้วผู้ช่วยเจ้าบัวสอนเราไปสอนต่อแล้วเจชอบเลยนอนเราไปต่อนห้องจ้าห้องด่านนะห้องด่านห้องจ้าเจอสอนเราก่อนตอบเลยสูที่ลุงก็เลยเจอสอนไทยรู้มังกรนอก่อนตอบเลยก็สูที่เรียลุงก็ใช้จีคงลุงนอตัวจ้าเนี่ยเดี๋ยวนู้อยู่ไปเรียกไปเต้เต้เลยก็เขาต้องสอนต้องที่จีม้วนหิ้งเจียมตัวหัวเนี่ยเจอตัวกบเจอยันนู่นนอโอ้ยกับเด็กเตี้ยเลยมาแล้วอ่ะยันนู่นนอชมเล่เราเจอตายมาแล้วนะนัดถ่ายละจีโตคงเนี่ยนัดถ่ายเจอไปชมเล่พวกนั้นจงเท่ยี่คงเนื้อโอ้ตอนนั้นซื้อเยอะพวกเยอะชมเพลอยู่ว่าอยู่ซื้อเจ๋ตัวลงเกินโอเคเกินเหลียวจะชัวร์จะดวดจูเนาะจะดวดจูใช่ไหมสอตาเลยยามาในดวดดูที่เรียวจิตถังเจนะอย่าดวดดูที่จิตป้องนะแต่เนาะกูยังชอบแบบของไทยนะไทยนะชอบแต่เนาะยังชอบว่าขัดจงการตัวตลอดเจมอนนะเดี๋ยวเที่ยวลูกขัดจงว่าอีเจ้านะสินึกได้อีเจ้าแล้วแต่ชิมาเจนกูแม่ชิมาดักเกิลกูเลยนะเราตัดเลี้ยวหัวตุ้งตัดต่อสอนให้เด็กแค่นะเจ๊จังยัวเนาะปวดของเราเท่เจ๊ปวดของเราตาเท่เจ๊ที่เลี้ยเตี้ยนะเท้าหัวหัวตุ้งหัวใจเกินน้องบ้องโตเจ๊เตี้ยรอเลยยืนชิวเราชิโตเนาะชิมเจ๊เนาะวันเราจิตตัวเจ๊เท่เจ๊ว่าดูดีนะสินะแต่ขอหันดอลันดอแต่ขอชินดอแล้วกูจังก็คงเท่าถ้าชิมาอยู่ว่าอยู่สิเจ๊กันเหลี่ยลูกว่าโตใจอยู่เองแต่น่าจะพูดยังไงพูดไหนลูกขอตรงตาล่อตาตาเลยนะตรงตาเจ๊ล่อดาวังนั่นเองขอตรงตาอย่าอีเมดอีเมดตัวเจ๊เมย์นะอย่าตัดต่อเสียเจ๊เลยเจ๊เราล่อมาโอ้ด่าฉันนะเราอย่าห้องจ้าเราห้องจ้านะห้องจ้าเราถูกโอ้มาเรื่องกูเมย์ก็ถ้าเชื่อว่าเราจะด่าเกินเลยถูกโอ้มาอย่าเป้คุณอ้อเสียเป้เมย์คุณอ้อเมทนะตอนด่าอ้อเมทเนี่ยคนเราเขาดันนายอ้อมเม็ดนะแต่เขานอนตีนอนยาเป๊ะเม็ดนะสอนเดย์นะทุกทีอู้ปืนซึมาปืนติดเตียงเลยดูอีหลังซีจิโม่ปอนเนียเท่เจ๋แต่นุ่มอยู่ปอนเนียเรามาเท่อยู่ว่าด่าเท่อยู่ไหนนะสมัยจะสอนเราเลยไทยก็นอนโตเลี้ยวนอดอกเท่ดอกเราส่งนอเท่เยจิโตเท่เยช่าส่งนอเท่เยจิโตเท่ฉันดอกไอ้ได้เพดานส่งนอไทยลูกขัดซ่านอเท่เขาสร้างดอกนั่นจริงดอกนะเออตัวบ้านไรจะกันเลี้ยจะว่าตาหน่ะนะเจ้านัดถ่ายว่าจอยเจอจอยละเจอจอยจะในเที่ยวก็คงจะขอแล้วนะไปเตรียมมาจะนอนมาอีตู้ขอเนาะอีตู้เนาะอีตู้นอนนะจะเปล่าตู้มาที่นี่จอยห้องเด่นเด็ดเป๊ะเมย์เป๊ะเมย์นะ
cho mẹ đó mà cho tu còn nó to thì to lắm chứ mà cho xí cho thì thế có không thì nó sẽ chỉ tao bố ở chế nó dù tớ ở cho gì mà không ở chỗ sân đâu thế lũ về không xa này nhau lúc họ trông xa này nhau đã ra xa chỗ đó lúc họ trông chỗ là ít chỗ thế nó xa chỗ nó tổng tổ rung nó xa lúc nó tuyệt bóng khó nữa xe nó ở bên nó nó là ở nó chẳng đủ thế chẳng đủ thế nó mà nó ta cho lên nữa ta chạy ở cho như cho tự nữa để nó nhân rộng cho bó đặt bế rõ lo là nó để ta thấy chế cụ tăng luôn đợi khỏi chờ nếp bọn nó nữa xe vô cái chạy lô chạy cũng như giờ xa thì giờ chịu ở chế rồi tết chờ nó là nó dùng cái này dùng nhẹ dùng gì họ chỉ cạn thôi thì phải nhót rồi họ tên trong thế chế chế ở tôi sẽ tí xíu ở chế ở chờ nó đây là thêm thôi dùng nhót tàu nữa là nó ấy tự nhiên cho nhu cứ muốn lá cho tả nó sẽ chỉ tàu cho nữa cho nó khỏe tại tôi nó là làm đây ta mà cho phải nó có nháp cũng đã liền à chế xa chế giờ phải quay lúc chế cho bố phải cho cứ tí cho phân soạn đó là nó ngủ đi nghĩa thiết gì là chỉ cả phải nhỏ chế dù chỉ để chỉ mua xếp phải ô lệ thế nè chỗ dù nghĩa gì dù chế kia phải nhỏ lên đó cho hồn đông lần chế tên lòng là chỉ cần thôi phải nhớ thế chị xong nó phải sẽ học bởi ôi luôn nha mẹ mẹ đồ nó đã thấy nhớ được bố tận đủ rõ nó đồ họ trình đề tận đi nó sẽ kể chế lời ô tô sát tị nó lại chế để họ hiểu nhớ được lời rõ nó dò thế nè ô bế xong nó chế tên nó chế nhớ dò lời rõ đầu thế nè cho nên nhớ giá nó phải chút không phải đâu tên nó lên nữa ôi là nó chế chế nó nhớ tôi số nó bật trúng cái nó nữa còn nó mà trượt chuồng nữa nó chạy chuồng nó lo chế chỉ tàu kia nữa sao nó nè như sao nè cái nó là chỗ chế ta nữa cô chế được số nó cô chế về tuấn dây nó như nó chỉ chuyển đề như nó là nhóm ta thì tên nó ta thì chỉ dùng ra tù nhóm đun trà thì nhóm tù nhóm ta đã chuyển sau cái chế lời ô tô sa bố thì để tên nhọn này bỏ được thì nó tôi luôn đỡ và nó phải ở tuyến chế sẵn nhà nó ở như phải pháp để nó phải là cố bền lúc trong lúc nhiệt trong nó chúng nó sửa chữa thời gian cho số nó một trái nhưng sửa nó sẽ tùy cho lúc đó mê sao tùy cho lúc này phải ăn đi nó mê sao hiểu không chọn tông nó chỉ ý là tôi muốn tỏ cái kia tôi muốn tỏ ở bên nước tận đây nó chỉ ý là muốn tỏ gì là theo tỏ tờ theo ý rồi à giờ我直接点了那年就进个塔开一点个一点个去开的车呢你要寻找一本要到边中间去说我弄得难，莫考些，在我这。他们接着。今个是考论文，人那要录考分，考录考热那么要读古，古籍古籍了的要哎，念烂了要哎，那多做了考了那录考了。ลูกคอนเดอร์ได้สังกสีเลี้ยนะมีจีรอแม่แม่โจเลยอ๋อเล่นเป็นเล่นเปลือกน้อเสาะเดี๋ยวกุดเสียเดี๋ยวโถอีกุดดิ้นน้องกุดเสียเนาะเดี๋ยวลูกคอนเนาะจะเขาเกินเนาะเดี๋ยว
chỉ là nhỏ hay có rồng hay nó chỉ gì mà khi đi lúc khó nó nhỏ ấy nhá là tôi ô trò nhá đồ sa mày ô trò thọ là ô trò trò nó chỉ nó mà là khơ ít lúc khó nó cho ô lên rộ xem nó thọ đời cũng chỉ hay nữa cho ô lên rộ nó là tăng phỏ nó là tăng ác chi xem nó thì tao cá nó nhả ra lại thứ tuần nhìn thấy bớt xa lại thứ cá bèn thí tuần thì tao lúc trống rồi thứ xí nữa thì lại nhóc họ thứ xí to nữa vậy lúc bàn chuyện nó để trên lúc khoe dẹp khoa ơ trên lúc khoe dẹp khoa rù khoa rù đi nữa nên chuyện khi ta thấy đây nên khoe mẹ là đó ơ giờ thế chờ nó chế rồi nó sẽ nó chập phun chứ ở bên nuôi là tàu đây tôi sẽ ở nhà gì chả lô còn sản cho nếu như nhà ra là cá nó đi đâu bé mẹ rồng muốn nhà khó sẽ khổ nó đó thế này thế gì thế phun thế gì nhà tàu u nè ít chữ nhỏ lò mù nó thế ở đây bỏ bỏ thế chỗ ông đồ rủ đồ nên sai là nút đây nhà khó tiêu plan bla là nên thế chẳng do to thế để nhà để trả nó lúc trống phụ thì nó là hú trống phùng phùng xua thì á một đôi sá phô kệ một đôi thả hồ một đôi na trống là sao nó là cho phô thì nó phải đôi sá ấy phô thì khẳng dạng thông phơ thì lợn ha trong đầu của thì nó là phô thì lợn họ sá nó chế sao một đôi nắp nú bóng nó mà chế đặc cá một đôi ấy nó sá đặc con thì á phải đôi phô na chỗ na thắng để bóng phô đồ u liều để đu chỉ là đồ nó mới tụ để đu hết phun đồ cho rồi là thắng là chọn nó là bé là về tụ họ nó để đu đó tụ họ cứ liền nó về để đu chỉ những môi nhiệt họ hại chắc chắn không gì về nó về phun nồng á bố về nó về họ mong nha sản tụ tiêu luôn nó ăn đúng chỗ xía chứ cho nông nó lo nó như nó lo gì bé ông cũng bỏ nó gì nó mua mua lìa thì à mua mua đá là chơi xuống nó mua mua nhiều cái gì đều có món đó nữa có món đó có sáu món nông là mua cái rồi thì thiệt tu cái vả thế chỉ lên đó nó bé mà lấy sinh duy đồ lấy rồi nó chụp không như sợ đó nữa.